Min dɔ̱ŋ mi go̱o̱rä bi nyɔk kuäŋ wi̱i̱dun. Yɛn nɛy ti Nuäär ti kɔŋ Nuäär ti ciekɛ. Ala raan mi kɔk ni do̱ru, kɔk ni dhɔrun. A ram mi bek ji̱ bä i̱ bi jiön inɛ ŋän bä ji̱ moc kɛ rial, bä ji̱ moc kɛ mɛmɛ, mi ci jɛn bä i̱ moc kuäär. Jaŋ ni kä nak do̱run. Nɛy tɔ̱ tekɛ thi̱n kä history ni wi̱i̱ni diaal. Ɛn ɣöö bi dhɔrun biɛ kɔak thok duëëlun. Cäŋ ni ɛn dämuɔr dap yɛ kɛl mi kuäär biɛ kɔak kä ɣöö bi gua̱a̱dɛ biɛ lɔ jek run. Ji̱ kua̱ la̱r malum mɛ tɔt ɛmɛ ji̱ ram mɔ. Ɛ run mi ciɛ ɛn dämuɔr ciɛ luäŋ mi näk jɛ lo̱ cia näk kiɛ cia woc cia joc ɛ la thuɔ̱k. Ram mɔ run cɛ ji̱ buk go̱r. Kɛ ji̱ ram mi ku kɔaŋ ni dhɔriɛn. Ji̱ ram ku kɔaŋ ni dhɔriɛn, dhɔriɛn. Ku raan cual kɛ ji̱, a raan kɛ dhɔr, kɛ wei kɛnɛ ciɛ muɔɔr do̱r in bi̱i̱ thi̱n. Mi luŋ yɛ kɛ näk ɛn do̱r mi di̱i̱t mi ciɛ kɛn ɛnɔ. Ŋäthɛ run ram mɔ mi wä power wä jek ɛ ram mi kɔk ji̱. Bɛ kɔn näk ni puɔ̱nydu. Kɔn näk ni puɔ̱nydu. Bi buar bɛ cu duɔth kɛ gaatku, bi buar bɛ cu duɔth kɛ family. Mi liti mi ciën ɛnɔ, thil yi future. Ma gaatku, thilɛ kɛ future. Ma family du bäny ni kɛ kueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bäny ni kɛ kueth. Mi rɛwdɛ ala ni diaal tin luäk ɛn tämɛ. Tɛ lɔcdɛ kɛ lɔŋ ɛ yɛ. Kumɛ mɛ, go̱r wä nɛ banɛ cuɔ̱ŋ a gɔaa a bum. Go̱r wä banɛ cuɔ̱ŋ a bum. Yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kä ŋuak, tin kä mi̱eth. Dec la bum kɛ ɣöö cɛ riaŋ. Bi dec mi riäŋɛ kä dɛɛk kɛ tekɛn thi̱n. La bum la lät duɔ̱ɔ̱r. Thil mi di̱i̱t mi la̱t bi succeed kɛ buɔth. Kɛ ɣöö buɔth bɛ i̱ moc nyuan, cäŋ a wuɔ̱ɔ̱r ciɛ bi luɔ̱ŋ. Canɛ gaat kɔn ti te waŋ köör gua̱a̱ mi canɛ kɛ moc kɛ mi cam kɛnɛ. Kɔn nɛy ti ci te ko̱r ti la dan a ci bi la ni rual kɔn kä social media ba. Te ni kɛ mi duŋ ti in mi bi thop. Ɛn päli ni gaatku kɛ gaatku gua̱a̱ tekɛ thi̱n gua̱a̱ gua̱a̱ gaat tha̱a̱ŋ a li̱w ni. Ɛn gaat nɛn te li̱w te tɔ̱ŋ te kɛn gua̱a̱ te kua̱r tekɛ rɛydiɛn. Kuoth cɛ na la dee bɛ kuäärä bɛ na jiɔ jɛn kuäär nɔnɔ. Ciɛ maar. Mɛmɛ a wä rɛy ji̱thdan. Nuɔ̱ɔ̱r a lat kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ wä ni wi̱c jädɛ. Mɛmɛ a wä ni rɛy ciladan. Ɛ mi ca rial kä wen ɛnɛ ba kɔn thuk lo̱ bi kɔn thil mi ca cɔl ikuɛ. Jɛn ɛn ɛn täämɛ mac wen in kɛ ma bɛɛkɛ pi̱w wäkɛ kɛ kööt. Bikɛ rɔ jɛ pursa ni bikɛ ben. Ŋut ɛn ko̱r. Mi nɛn i̱ cɛ biɛt kɛ rɛy ni̱n tiani ti kɛ rial kɛn rɔɔkiɛn kä. Kɛ jɛn ɛ kum. Ɛ kum ɛ tɛkɛ luaŋ. Cäŋ ni wec derɛ kɔak. Puɔ̱ny ni kuäär wec derɛ kɔak kä kuäär mi dɔ̱diɛn. Kɛ yio̱w diaal kɛ ba moc dɛy ba moc mi go̱o̱rä. Kɛ bɛ do̱r mɔ bɛ ben bath. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ ram tekɛ ŋuɔ̱t wec. Mɛmɛ cuɔn yɛ guic la easy. Kä riɛk gat ji̱n gat nuäärä mɔ. Mɔ kɔk gat nuäärä mi ciɛ jɛ. Gat maar mi wi̱i̱ ben waŋ ko̱o̱r. A thok mac do̱ bi a bi kam mi wänɛ ni luc jɛ gat nuäärä mi ciɛ ji̱. Mi wi̱i̱ bär bi dui̱r. Ban mi wä ji̱ bär bi jac bi li̱w. Bi duɔth ni ŋɔa. Ŋuani mi nööŋ kɛ ji̱ kɛ buɔ̱m. Te pɛl diaal tekɛ thi̱n bi mac bi ba̱ny piny bi jiɛn. Kɛn ku lɔ jek kɛ kɛn dual kɛn. Jɛn kualɛ kuɔth ni kɔn nuɔ̱ɔ̱r kɛn nuɔ̱ɔ̱r kɛ kɔn luɔ̱ŋ kɔn ko̱r. La̱rɛ ji̱n i̱ gɔaa gan maar a wänɛ rɛy ji̱thdu. Gan nuɔ̱ɔ̱r mi bi ben ni bä gan nuɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn bɛkɛ bä näk. A bɛkɛ bä näk. Mac in jäl kɛ ji̱ wec bi wä thi̱n ci bi loc jɔk, ci bi loc jɔk kɛ tëk. Bi riaw ni ŋɔa. A jɛn bia päl kɛ yil yilun. Yio̱w tekɛ kɛ luɔtdɛ tëk ran mɛ mi tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ ji̱k duɔ̱ɔ̱r. Kä ni mɛ kualɛ tɛr ci wä bi kɔn tekɛ freedom. Ku yɛn a wee mi cot yɛn na. So liŋ ni gɔaa mi wi̱i̱ ben bi ben. A kok a lɔcdu kɛɛliw ci lɔcdu dɔŋ wan wee mi ci ŋɔ wa̱i̱ wä näk. Bi li̱w yi däm i̱ kän. Bi li̱w ci däm i̱ kän gat ca däm ni kɛ wä bakɔ näk ba. Nɛy ti tɛr kɛn i̱ cuɔ̱ndiɛn. Ŋuan a ja̱ŋ a bi. Cu ji̱n puɔ̱n wi̱c ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ biɛ rial kä lo̱ bi̱i̱kɛ. Biɛ nɛy ni dɛr waŋdu ca bi la̱r ɛ ji̱ tit.